สำหรับบองบองอะไรเอลนั่นคือเขาบอกหนุ่มมาดูสักครั้งเดียวบ้าบ้าจังบ้องบ้องน่าจะจังมาโอเคดูทีเลยไอ้พละพละไอ้แม่มีอ๋อไงนี่สบายพละคอมเมนต์อะไรหรอไอ้โอเคเออชีก็บ้าต่อชูนเลยโปรโมชั่นนะบ้าชีวิตแซ่บที่สบายพละสามปีนั่นหรอเป็นฉลาดให้นาโอเคเป็นทางผมใบพละให้ไอ้ให้มาเพลงมันได้นี่คือเชื่อมหลักข้อไหนซีฮะถ้าเกิดเชื่อมหลักข้อกลับจากเนี่ยมาอย่างมองมองในบางช่วยจิ้วช่วยติ้งช่วยคอนโทรลบางผมเล็กคอนโทรลบางแค้นผมเล็กบางช่วยเซียบางปรางมองบางไอ้นี่ยมบางคือมันข้อเชื่อบางมันโดยเฉพาะดองเด็กแต่ทางไอ้นี่คือโซ่มาบองบองช่วยเซียบางติ้งดำไปบางคลังติ้งมั้งผมบอกไอ้นี่คือยมลู่สิ่งเทียบๆชาติให้สิ่งพวกกันย่อมมาดักตะไหลรอจูนได้มาเลยซาบองบองมันโจมเมอร์หายตะไหลคือทุ่งไฟดำดอมาสิ่งเทียบมาเลยซาเลยย่อมจังผมโมดเลยสิ่งเทียบชาติให้ก็ออกคนมองมองในบ้านจูจิโอได้บาคือดมไหลแต่เนี่ยจูท่าหล่อบาให้ย่อมไล่ไปง่ายถึงคำท่าไปจบหรือบุลแล้วย่อมส่งพรำเริ่มอยู่สั้นสำหรับบาบองบองอ๋อบ่าสำหรับบองบองอ๋อช่วยแชร์ดีมากครับเลยอยู่มาบองมาครับเลยแล้วพี่อยู่เชียงให้บ่าคนจ้างเหมือนเดิมสบายเพิ่มร้อยเพิ่มใบมีนบองมีนกบพอแต่ดอกบ่าโดยที่บองบองมานี่คือบ่าคือสะอาดแต่ดอกร้อยเพิ่มใบเบอร์ซันจีเยอะบ่ากระอ้อยแต่ปีโดยสายพรำดังปีโดยทบบ่ามีนถึงเนี่ยชุนตรำเต้บ่าจังสบายเพิ่มคือพอได้กำไรพิเศษบ่าชี้เซ็ตมีนบ้านเลยแต่ซาการละอ้อมันแต่มาออกคนไอ้ผมบุญเพลิดเพลินมันได้ปีสวรรค์ซามปีมาลอยห้าครั้งสวรรค์เพลิดปีอ่ะดอกปีอ่ะซามแต่ยังใหญ่หวานซาอันใหญ่หวานโคชเกนอันใหญ่หวานไอ้ครั้งคุกกี้ได้บอกมาให้ไอโฟนสิบบ่าไอโฟนสิบมีนแต่หลายละอ้อได้มองแต่เจ็ดสิบแปดตลาดเองบ่าไอ้แม็กก็มีนมาไอโฟนไอ้หกสิบบุญชี้ไปเลยไปบุญเลยตลาดบ้านนั่งประเภทสวัสดีเพื่อนสามปีก็มีได้บ้างคุณอัพนูนมาโฟนหรือว่าเนี่ยบ้านจังบองเคเอจะช่วยแชร์ติ๊กน้อให้บองตระบ้าสุดได้บองพร้อมบ้านตัวบ้านนั้นบ้าช่วยแชร์ห้องมาพุทธิช่วยแชร์ปรามห้องบ้ามงสุเพะช่วยแชร์ปรามห้องบองให้ดังบ้าบองเนียดบ้าช่วยแชร์ปรามห้องบองนักแอดออกไฟเชียนเมียนเตบ้าไรยงเมียนผมโอซันบันทายบ้าผมโอซันบันทายบ้านนี่คือบ้านประเภทเอชีชีเซตเอชีชีเซตนี่คือยมเมียนใจจูนใบเกลือเฟิร์สให้นางกระดาษนกกระดาษให้นางเฟิร์สเฟิร์สเมียนบ้านใบเกลือบองลูกไอบองสลายล้อแต่ฮอปสับตลาดเต็มมาเลยมุ้ยบ้านไอโฟนไอใบโดยไปนนใบเมียนเตไอผมบุญไอผมใบแล้วใบโดยดับใบโดยแซมบ้านให้นางเอแผมไออัดลูกเตบ้านโน้ตโฟร์ไซส์สับรามตลาดบาเซ็ตจัดแพร่บาเซ็ตจัดจัดร่างเดล่าบาคนจ้างไอ้นั่งเล่นเรือเรือติดหัวตะหัวเลยแขวติดเลยบาจ้างบองโดยรอดดองบองอินบ็อกดักโจมน้องเพกบาดักโจมน้องเพกกินยังมือตะบองนะกดมันดักเลยตัวกับหลังเนี่ยบัดฟีมองบัดฟีสุดที่กันบาจ้างมาโดยมุ้ยคือลู่ต่อหกสิบเอ็ดเด้บ้านสำหรับบ้องเคยแค่มาแต่ที่มีแต่ตู้จากเต็มหกสัปดาห์ละบ้านชีชีเซ็ตไอ้หนึ่งไอโฟนหนับมุ้ยก็มีไอโฟนหนับมุ้ยบ้องเยอะมันไม่ก็มันตักบ้านไอ้หนึ่งไอก็มีได้แบบใบเลยไปให้ชาติอัดต่อชาติบ้านต่อบ้องเตะคนใต้มือของมันบ้องบ้านนะบ้องถือไก่บ้องคอม้าหล่อจีบบ้องจีบ้อนช่วยชาติช่วยเสียพร้อมบ้านคนจ้างมาสำหรับบ้องนี่บ้านอะไรมาลูกเอาแต่หกสัปดาห์เต็มร้อยมุ้ยมาหกสัปดาห์มาร้อยมุ้ยหกสัปดาห์มาหกสัปดาห์ฉันก็เลยมาดัดเลยตัวซ้ำดังตีตั้งมาร้อยมุ้ยชีสิบหกสัปดาห์
inbox cho page bong đặt tin tăng cùng comment được trong video này. Ba nhóm bịa chun bong bong được học kia đó cả tính tủ sẵn hàng mai nhiệt tích. Cứ miên tình hình chun tâm tới tủ bong do tư mình lỏ rồi còn miên phành hai xin xế. Bong ai tình hình thần ông mà lên bên lôi bàn cứ đây xôn chất của mối cái đấy vùng 4 vùng 7 bay đo. Hay thầm rạp tùm nên đài bong do tập ra mình được tha mình miên đô bong ai và mà chụp theo mặt to nhưng mà nó còn là sai chun. Và chân cả lụt đô như mình được đến bầy và bọn pro phải cho bầy đàm lụt tâm là đàm ơi đi bọn ở trên lại còn lấy con mũi còn mũi và ba này cứ tận lại rồi pi ba rồi pi này cứ chê bằng phớ và pi bọn bạn đọc làm chê bằng phớ đọc làm thì lụt chun tại hai sập riêng thì ba hai sập riêng ba bong sụp phía ba mà đam tới bong chui xe pram phong mà nô cùng với ở miền tây bong nô cùng bốn bay rồi sáng ba sẽ an toàn đó mà miền bắc đi tới đọc chui pram ở hai vì sáng lớn mà đầm rồi mình thấy hay nâng iPhone về miền tây thì là rất mê hả hay nâng chi sách bạn đại không nhom nơi nơi vòng đại ôn đại và về lôi mà cái đại đại châu đọc ra tầm rắp lại nước nông bên cứ đặt áo chả mọi lối nè nơi khác cứ về lối đại châu đọc ra ba chân nhau mình nhắm tích bong ở nít cư mà rồi pi bong lụa oi tại hai sập đà lạt đi ba sẽ khóc rồi làm rồi mình buồn sai phải ăn thông ấy ba xong mà chia sai đạm rồi pi nít bên mà chi si thông ba chi si thông bong ở nít ơi chi si si thông sam sập ba là mua rồi làm rồi pi ba xong tôi chập rồi làm ba iPhone sẽ chật ram iPhone sửa vẽ mà rồi hai ram ba năng pe đọc lại học sập pi rồi làm miên sạch học buôn của miền Nam và sạch học buôn lụa oi tại và bong do tỉnh này miền Trung nắng các kim sớm chất thèm do thon đá học thèm ba mươi rồi pi vòng mà rồi pi mấy nhà từ lại cả sam vòng muối thế và sam vòng muối bong này con thông sa tam đó sam vòng muối miền tại pi đây bà miền tại pi đây vòng à pi sam sa vòng muối từ lại sam sa vòng muối từ lại mà nhóm ba vi anh hơi hơi bọn bà ấy thế ôn ở đây thì tập vi hết ban từ tôi bạn này vi một thấy còn miền này thằng mặt hắn bon à chui về lôi hết đại châu bỏ xa ấy tên mà xôn chật mũi cái đêm buồn bởi vậy đó thằng đạp thang thì bạn vi hơi châu mưa ở bỏ xa thì gọi ai tên mà lấy từ nhà từ đâu của bạn này mà bon một trong thay bị giặt khóc lên nhé lướt tí bay bọn bà lướt tí bay lũ ai tay bà học sam sắp vào môi lên mà rồi nín năng vào mà rồi pi ba một tô nước mắm cứ khi ông đạm mà rồi bấy ba mà rồi bấy cứ một hết che pram pi pon đập là muối và che phải ăn lọc của muối và một bông do ngày đi lụa chun tại sai sập phẩm bấy giờ là để che pram pi pon đập là muối sai sập phẩm bấy giờ là vòng em hay cầm miên nôn muốn bây giờ sáng thì em hay cầm miên ăn vì sai sập cầm miên ăn từ bấy giờ mọi phay bấy mà rồi sam pram mùi rồi sam sập pram đô la và hay cùng bảy lớp của bong gió bay rồi đọc bong mà bay rồi đọc từ lại lo chun sẽ đọc của mỗi miền tây bong miền học cuốn ba ngày đi ở sang từ pg từ bảy lớp pi rồi đọc bởi do xa từ nia pi ở sang xe ai ban đọc đòn lụa ai tập pi rồi phải ban vậy cho em món rồi bay ba rồi bay lụa ai tại bà sai sao cùng bảy đi bong che pram bà đọc của mùi ba con chan em miền tây bong em vào đầm với hay anh về anh cài chiếc mà do tại tù sắp do tại tù sắp pi rồi đập ram bong ba vậy sao mà mong pi rồi đập hẻm mà miền của mẫu sân đê pi rồi đập hẻm những ở hói ba sầm đập nhẹ này xe mà nó sầm đập nhẹ này xe ba ram tự đập vậy cho mong ba nôn với pi rồi đập phần mềm của thầy pro miền tây mà su ở tọt sao ba bằng niết mà su ấy mà xa tiết su ở tọt sao su ấy kì ba này tài ba ở sai sau vòng bảy giờ là tế mà pet mà phay pro còn miên ná hay nâng là vậy là mỗi phay bảy pi ở sai thì ăn không pi đổi sai pram là pi sai pram chu sách bằng miên ná chu sách là sam sai thập liệt mà sai thập liệt bằng mười hai chu sách sai thập liệt ba này là cho mát inbox cho hai tay sạch sạch bằng sai thập lá và nick thứ sai sắp được làm và sai sắp được làm như chú nào đó và sai sắp được và thôi thì thôi để con mới là chạy tâm và thôi cả ba thằng ba một đen ấy cứ thọ là và mấy cứ lụa ơi và lụa ơi mà lụa ơi tại sang sắp bây giờ là thì và sang sắp bây giờ là vì sai sắp pin phải mà tôi thấy
ba bằng bôi chữ xe phải phạm xe bằng miền tây vô mình xe mẹ nôn bấy vì đọc vì sai thấp tìm phải phạm xe xe ở miền đấy ba xe bây thì nhạc tích vô của ngày nâng thử đặt hàng ca môi tiết chữ xoay ba lấy xe tập bây giờ là tu tu xa ta mà xe tập bây giờ là ba tên đó và mình thấy thông mua để lại từ giờ hơn bà sang rồi bây giờ là chân tư lên bằng to tiết bò bà ní cứ bà em bớ bì bòn bà em bớ bì bòn đọc của muối tay bà nhận đại nhận mong ê cũng bớ bà đọc của muối thật chất sắp được là thế em bớ bì bòn đọc của muối bà chất sắp được là bòn xích ế của miền đá ô cô của miền đá bà chỉ xích đôi cho vi sang thay mà chơi mà mưa đo hang bò bà vi sang của nhóm sân miền đá hay ba năng là một phê e bay và e bay vì con đọc của mối tài hai tập liền đi hai tập liền nó đọc lớp và miễn e hai tập f e hai tập f rõ ốc miễn một phi đôi sang phẳng và ní phi đôi và phi đôi sang tập phẳng và ní cứ phi đôi sang phẳng và e hai tập f và miễn sang như thôi mà có ốc đi bộ và ní cứ e cũng bớ e bay và ngày mình like mình của mô sân đấy họ đang like của mô sân xe của mô sân xe của ngày nick và ban là phải một view ok ở con cha là nick cứ hai sập là hai sập là và chẳng được gọi bong na trong bán ham inbox lên tụ sập được hàng cáo xôm sử nộm bò bong kẹp cứ cái hai hai đặt inbox chỗ phê và inbox chỗ phê công của mình lên video này sao mà đam hay đam tiền á và chẳng tay của to bong mà rồi buồn ba mươi bốn nít cứ nhom miên tài bà bay thuyền bà bay thuyền nít cứ sai tập ram đờ la bằng bạc sai tập ram đờ la sai tập ram đờ la e ram mà pi pon bà đọc ram sai tập ram đờ la sai tập ram đờ la bà nít sơ sơ miên đấy ex bay ở chiến luôn nơi xin thi mó bà bán bạc cổ rế và sẽ bán lớp miên pi ở đọc pi ở sám pi ở sai ram pi ở học vận tải khô lịch thi từ miếng an bay đọc lại học tập pi đờ la ở top top bỏ inbox xuống mà bỏ gamer su pra muina lo bong huawei tầm lại phụ lại nova 3e và nova 3e và ngày ni bị muốn lụa mà rồi ni hay ngày ni lụa tầm rồi đọc tệ mà rồi đọc miền cha đấy của mẫu xuân không in nong lại đi nhá hoặc lại lụa hoặc lại lụa phần năng đấy ba anh chân mà rồi buồn và su chloi và su pram đong hai ập tọp rồi mà rồi pram suối cái đó là pram suối cái mà rồi buồn hai giờ Facebook blog em mở khơi bỏ bà khơi nhà trai xua là hốt đó bà tọc tờ lấy lỡ bỏ lũ oi tay bà sai tập răng là tệ sai tập răng là bà sẽ chạy sang phí ồ ấy đọc buôn phép con rồi ta ấy đọc buôn bởi phải buôn rồi miên ấy ghế cái nào ghế cắt in bọc thể ồ anh đang buôn rồi bà buôn rồi ấy chân nặng ca miền buôn rồi là lá còn mà lá bay rồi phai đâu đẹp con ta ấy bay rồi phai buôn rồi ba chân buôn rồi chạy tân con bông đặt lên mũi trái đặt lên mũi trái đặt lên mũi và chân bộ to bên tiết ấy ai hạt miền tây và ấy ai mét của mũi ở trên sàn sàn bị ở miền ấy ai còn miền đá phải đọc lại bao nhiêu mà mơ thì ôn và hay năng chi sách ngày muốn lo là ok nô cũng muốn bay đời xám thì vậy là phi là đọc phi đời xám và hay lên đường to tiệt và cứ ấy rồi rồi pram chẳng thì ấy rồi và mình đến cái ba rồi pram những con lụa chun tài hai tập địa thế và chu thì vậy những miên đại bay tiền thì bỏ hỏi bà chu sửa vén tại hai tập là thế bà năng sửa vén ở sửa vén năng lại mà thế phu thái được không ít em mắc vào một phát của mồi ối và chỉ phái miền sai phám bà sai phám a phám đọc phám năng vị trí đọc của mồi chi nội phái ở miền tế ít bây giờ phát buôn rồi ba chắc là đi hai tập là chu sửa vén ram buôn sam phi ram buôn sam phi ba lụa tại hai tập địa thế ba ngày đi mà rồi pram ba ngày đi lại ở vòng vòng mưa mình tiếp tới cùng mọi thà vì ngặt thấy về
ba này cứ 50 đô la ba 50 đô la 50 đô la ba đây bản to cứ profit ba model mới đi cái hai tháng phụ ba x này có miếng hay là phụ này có miếng này bạn 30 đô la tây bằng